Apni sob ke good morning. Aji phujur laga khobor koi dibo. Poila ase, ja 3 din 4 din de North East laga alag alag states, alag alag jaga de hawa pani bia aha pra ghor saman bia hua la opor de bi moi apni ke bi report dina ahi ase. Etu nishina mohan Nagaland bi ja 3 din 4 din de alag alag districts, alag alag jaga de bishi hawa pani bia aha pra landslide aha, rasta bia kuri dia, bridge bia kuri dia, dhan bijan bia kuri dia, kheti bia kuri dia, kunba districts, kunba jaga de electricity la pole khan girai dia, etu nishina report huni ase. Aro moi etu report bana tak, etu bar ja 3 din 4 din de hawa pani bia aha de sobse bia pra effect hua district tu hoile Shamator hunibole pari ase. Tate duita tinta jaga de nishina rasta pura bia kuri dina ase, bridge bia kuri dina ase, aro pani kheti khan bi bia kuri dia laga khobor hunibole pari ase. Aro Tuensang district laga Chare town de kuntu jale moi apni ke video bi dikhai dishe, bishi bia pra landslide giri na ghor bia kuri dina ase. Etu duita sobse bia pra effect hua laga khobor hunibole pari ase. Hoile bi kopal bhal mohan Nagaland de ja 3 din 4 din de etu nishina hawa pani bia aha pra manu moria jaga pala tu report hua nai. Moi etu kile koi ase koile, aro bi 27 April tak North East laga alag alag states, alag alag jaga de barish giribole IMD khan pra predict kuri ase. Etu nimite apni khan 27 April tak ko ko ja time de bishi hujar kurina berabi. Etu nishina hawa pani bia ahibole koa time de Nagaland State Disaster Management Authority khan pra bi public khan logote thunderstorm aro lightning aha time de hushar kuribole laga suggestions aro precautions tu di ase. Etu khan sob tu napuribo hoile bi mohan sob jani thake laga ekbar yad dilai ase. Etu nishina lightning kuntu barish gira time de bijili khan mari thake, nahole etu bomb khan nishina phuti thake, thunderstorm, etu Nagamese para ki ase najane, jani hoile nije de comment de likhibi. Etu nishina aha time de pipe khan nishina, electric nahole telephone poles khan nishina, wire fence khan nishina, etu khan de para dur thakibo ase. Loha chis de para dur thakibi ena koa ase. Aro apni khuri khan nishina, nahole electric telephone pole khan nishina, etu khan la osor de khara nakuribi ena koa ase. Kile etu khan para lightning attract kure ena koa ase. Aro jodi apni open space de eku nathakia, khuri khan eku apni chubabole jaga nathakia jaga de ase koile, apni round kuri kena, apni la gao tu round kuri kena choto kurina bohibole koshish kuribi enaka hoi ase. Aro electrical nahole electronics laga appliances, computer, laptop, game system, washers, dryers, stoves, ki ki laga hoile bi etu nishina lightning, thunderstorm mara time de olai na unplug kurina olai na rakhile bishi bhal ase koa ase. Aro bacha khan ke specially hawa pani bia time de bahar de nathaki dibole nimite koi ase. Aro etu kuta khan nishina, bili khan nishina etu khan hoile bi ghor bhitor de rakhibole nimite koa ase. Aro jodi apni pani de khilia time de, nahole boat de thakia time de, ena hawa pani bia aha dikhi hoile, jaldi hi kiman jaldi pare, iman jaldi mati de ahibole koshish kuribi, jabole koshish kuribi, ena koa ase. Aro jodi apni gari de bera time de bishi hawa pani bia enaka ahishe koile, khuri dangor dangor nathakia jaga nahole power lines khan, electric laga pole khan nishina etu khan nathakia jaga de jana gari tu rukhibi koa ase. Apni laga roof, gari la roof tu loha ase, metal ase, etu karne etu para apni ke protection dibo pare ena koa ase. Etu khan sob precautions tu mon de yad rakhibole dorkar ase. The Naga Rising khan para jagale Sunday de, kuntu The Naga Rising tu hoile Rising People's Party, RPP laga youth wing ase, etu khan para tu hoile etu bar Eastern Nagaland manu khan para 19 April de Lok Sabha election de kuntu FNT issue la opor de para abstain kurise, etu ke naam uthai dina koa ase. Etu bar Eastern Nagaland manu khan para etu unity dikha, mon ekta hoina tahan eke logo khara kura, etu tu hoile naam uthai dibole laga ekta aro lesson dangor hikibole laga ekta ase ena koa ase. Aro tahan para tu hoile 19 April 2024 laga event ke 16 May 1951 Naga plebiscite day ke compare kuri ase. Aro koi ase, etu bar etu nishina unity dikha, etu Eastern Nagaland manu khan para, etu para sob Naga manu khan logote bishi valuable lesson ekta shikai ase, aro valuable lesson ekta dishe enaka koi ase. Aro tahan para koa ase, Eastern Nagaland manu khan ke iman deri para etu mon bia kuri dina aha, aro tahan laga kotha namani dia, thokai kena, phuslai kena aha, etu khan sob sa time de, etu bar ENPO khan para Eastern Nagaland manu khan para election de abstain kuribole nimite decision lua tu hoile fully justified ase enaka koi ase. Aro tahan decision lua nishina last tak khara kura etu nimite naam uthai di ase. Aro etu bar extraordinary unity Eastern Nagaland manu khan para dikhaishe enaka koi ase. Koi ase, etu bar Eastern Nagaland manu khan para kineka unity dikhaishe, etu ekta hoina khara kurishe, etu nishina Naga manu sob bi ki ki laga issue de hoile bi eneka ekta hoina khara kurishe hoile sob kam de paribo aro age jabole paribo ena laga tu tahan para koa ase. Aro tahan para koa ase, sob Naga manu khan para ENPO khan ke khushi pabole thakia aro support kuribole thakia tu hoile ki ase koile, poila tu ENPO khan para 2010 de poila tahan etu laga movement shuru kura time de tu hoile, separate state of Frontier Nagaland demand kurishe. Matlab etu Nagaland te pra tahan tu hoile alag separate state mangishe. Nahoile Nagaland te pra duita state bhag kuribole laga kotha kuri thakishe. Hoile bi etu piche te Naga laga alag alag CSOs khan, Naga manu khan pra manjur nathakia, Naga leaders khan pra Nagaland tu choto ase, etu bhag kurile nahobo, aro etu bhag kurishe koile Naga political issue effect hobo. Eneka koa nimite acha koina ENPO khan pra separate state demand kura tu chari dishe, aro etia FNT, Frontier Nagaland Territory, etu tu hoile Nagaland state bhitor te thakibole ase. Khali takhan financial aro administrative autonomy mangi ase. Center te pra sita tano te fund kuri dibole nimite. To etu nimite sob Naga manu pra etu buji kena acknowledge kuribole, tahan ke support kuribole dorkar ase, ena koa ase. Kile koishe koile, tahan selfish thakishe koile, nahoile tahan nijor ekla laga hi bhabi na, Naga political issue laga bhabia nai, aro Naga manu laga common goal ke tahan support kura nai, nahoile etu ke importance dia nai koile, tahan ki lagi ase etu mangi kena khara kuribole pari ase. Hoile bi Naga manu laga common goal effect kuribo koa nimite hi separate state demand kura tu tahan chari dishe. Etu nimite iman tak tu Naga manu khan pra bi support kuribole lagi ase, eneka tahan pra bi koi ase. Report hisab te koa ase, chakali Sunday afternoon, Sunday din pale Dimapur te Saint Stephen Higher Secondary School Industrial Village te thakia te jui olaishe koa ase. Etu storage room te jui tu hoile olai kena ase, ena koa ase. To report hisab te koa ase, etu exactly kiman laga nuksan hoishe janibo para nai koa ase. Hoile moi etu report bana tak, etu school authorities khan pra koa la hisab te 15 lakh laga dam nishina saman tu hoile nuksan hoi kena ase, eneka koi ase. Hoile bi etu jui ola te manu mura jamba la tu report hua nai. Moikhan Nagaland te recent years te ja olop sal te bishi adat bia, bia practice kurina aha laga moikhan sob manu khobor huni ase aro jani ase, gari laga aro bike laga battery khan use kurina machi marina kha laga. Etu tu hoile bishi khatara ase koina moikhan sob manu para jani ase, moikhan laga nodi pani khan nimite. Hoile bi etu ke narukhi na aro bishi manu para etu istimal kurina jala tu moikhan jani ase aro khobor pai ase. Ena time te Morung Express logote Doctor N Kamdemo Ezung, Chief Technical Officer KVK Kiphire para koishe koa ase, etu battery khan use kura laga opor te thik regulation banabo pare nai koile, aro etu ke rukhabole, control kuribole pare nai koile, moikhan laga nodi laga halat tu olop sal te bishi bia hoi jabo, ena koa ase. Aro etu moikhan sob manu para jana laga kotha ase. Etia climate change para kiman bia para effect hua ase moikhan Nagaland ke bi. Etu nishina hi moikhan environment ke, nature ke protect kuribole pare nai koile, moikhan etu nishina hi bia kuri kena jaishe koile, environment, nature para aro moikhan ke dukh de. Etu moikhan simple, asan bhasha te moikhan etu janibo pari ase, aro moikhan dikhai bi dikhi ase. Etu nimite, etu khan la opor te bi moikhan bishi hushiar kuribole dorkar ase. As a responsible citizen, regulations nathakile bi, strict action naloile bi, manu para nadikhile bi, moikhan laga environment ke harm kuri ase, aro etu para moikhan la future ke effect hobo, ena koa la te tu hoile, moikhan sob manu para responsible loina kam kurile, aro etu bia kam te para dur thakile bishi bhal ase. Report hisab te koa ase, GPRN NSCN laga leadership te boli hua laga janibo pari ase. Kuntu te Ato Kilonser aro GSN Kitovi Zhimomi ke tu hoile chakali Sunday te Dadar Hall Naga Unification Camp ke hoite extraordinary emergency national meeting te tai ke nam phelai dishe koa ase, nahoile tai la post te para tai ke olai dishe koa ase. Aro assembly para unanimously Alezo Venuh ke General Secretary of National Socialist Council of Nagaland aro Ato Kilonser of the Government of the People's Republic of Nagaland, etu unanimously tai ke elected kurishe, eneka koi ase. Etu assembly para declaration dia koa laga hisab te N Kitovi Zhimomi, GS aro Ato Kilonser para tu hoile Article 18 of the National Yazabo Constitution aro Party Discipline Section A, C aro Clause 4 ke tai violate kuri kena ase, eneka koi ase. Aro tar para alag alag galat kura, violate kura nimite tai ke nam phelai dishe, eneka koi ase. Apni noksa dikhibo para etu tu hoile chakali ekta Serbian laga city Nis koina thakia te para 1000 kg bomb tu hoile olai kena phelai dishe koa ase. 1999 te NATO para tahan laga country te bomb mari dia time te etu girai dia laga thakishe, ena koa ase. 1000 kg nishina bomb etu napori kena thakishe koa ase. To etu olabole time te, mati te para khundi na olabole time te 1300 nishina etu osor te thakia public khan ke bi dusra jaga te jabole di kena khundi na olai na phelai dishe, eneka koi ase. March 24, 1999 te NATO para Serbia te bombing kura shuru kuri dishe koi ase. 78 days nishina bomb para mari dishe koi ase Serbia te. Etu time te laga bomb thakia laga koi ase. Jahali bi PM Modi para religious laga opor te hate speech dia aro religious laga opor te kotha bia koa opor te manu khan bishi khushi na hoina social media, internet khan te bi manu khan bishi likhia baji kuri ase. Etu manu tu hoile khali Hindu Muslim kura para hi tai PM hobole parise, government chuli kena ahi ase. Aro bi tai Hindu Muslim laga kotha nakole ekta bi vote napabo. Etu nimite Hindu Muslim laga kotha koi ase ena koi ase. To PM Modi para koa tu hoile etu Congress khan para tu hoile India sob manu logote para dhun tu lui lobo. Aro etu tu hoile dusra manu khan ke di dibo bhag kuri kena eneka la kotha koi ase. Tai koa tu Muslims khan ke refer kuri ase aro Muslims khan ke intruders dusra jaga te para ahina thakia khan etu nishina ke refer kuri kena koishe koi ase tai la speech te tu. Aro Congress khan para Muslim khan ke morom kuri ase, favor kuri ase, etu nishina la kotha koi ase. To tai para koi ase apni khan la dhun sob tu lui kena kun khan bishi bacha thaki ase etu khan ke di dibo. To etu nishina kuri dibole mon ase eneka public rally te hudi ase. To etu nishina Hindu, Muslim, Christian laga naam te para public khan laga mon te jui dhali dibole koshish kura, etu nishina jui dhali kena vote di dibole karne koshish kura, etu tu thik nahoi koina manu khan bishi khushi na hoina likhia baji kuri ase. Aro olop din age te West Bengal laga Chief Minister Mamata Banerjee para tu hoile koishe tai laga state te tu CAA, Citizenship Amendment Act tu lagu hobole nadibo, implement kuribole nadibo ena koishe. Kuntu tu UCC, Uniform Civil Code, aro CAA etu bi etu para BJP laga manifesto te ase. Etu la opor te BJP laga leader aro India laga Defence Minister Rajnath Singh para koishe koi ase, kun para bi CAA implement kura rukabole naparibo, West Bengal te bi implement kuribo ena koishe koi ase. Jahali Chennai te ekjon mota bacha tu hoile smoke biscuits. Ajikali tu manu khan India te tu bishi competition hua nimite ki ki kha laga hoile bi na bikai. Etu para etu bikabo nimite marketing nimite kisim kisim na khua laga kha laga bi nakha nishina kuri dina bi bikai. To ena te etu thunga ola laga ekta biscuit banai kena bika. Etu kha nimite murishe eneka koi ase. Tate kisim kisim dhali kena ase koi ase, particularly liquid nitrogen dhali kena ase koi ase. Etu nimite bi hobole pare ase ena koi ase. Aro jahali Karnataka laga Uttara Kannada district koina thakia te choi jon family members khan tu hoile pani te para muri kena ase ena koi ase. Report hisab te koi ase, ekjon bacha pani te giria, etu ke bachabole koshish kura te para sob choita family members khan tu hoile muri kena ase ena koi ase. Jui te para jola time te aro pani te eneka giria time te moikhan bi namuri kena kina time ke bachabo. Etu moikhan mon te rakhibole bishi dorkar ase, nahole bachabole la jaga te para sob manu muri jai, etu sobse bia ase. Aji phujor laga khobor iman tak thaishe, moi apni rati laga episode log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te ja time te bishi hushar kuribi. Aji apni din tu bishi bhal para jai dibole moi la best wishes aro prayer bi rakhi di ase.